Tov. Erev tov lekulam. Tuna shiur nei diu jouse hi, ipi nu, inu, Ruth bat Sarat, Ruth bat Sarat toh Haniel ben Avraham. Amani lhagao dohsangna ding hung hihen lang. Tov. Tuchung parasha diu, Parashat Yitro hi, a parasha chu kasei lou ding in tin, a Haftarah lang pa hung chung katin. Haftarah a hi interesting tah khat um in tin, Uzziah lengpa ho loi jong kisei in tin, aban le Isaiah hu themgao kisim ahi chu. Themgao te lah dinga Isaiah hu jong hi isim themgao loupi khat hin tin, ama jong hin Messiah hung din dan jong asei, vantil te umchan ho jong asei soh kei hin tin. Uzziah lengpa khang laiya hi, Uzziah lengpa hi Pathen in ana got e ti chu. Ipi jeh a got ham tile pha avei sah, ipi jeh a pha avei ham tile Beit Hamikdash a Ketoret aga tu got jeh a. Gimnamtui tupa hon a. Ketoret khu Kohen te bou in abol u hin tin, Kohen te lah a jong Kohen khat in adam sunga khatvei seh seh bou abol chu. Ketoret hi. Ipi jeh ham itile Ketoret koi tabang Ketoret gatu tapou chu haosa teitei hi chu. Haosatna hi chu. Haosatna hi jeh a chu Kohen khat in khatvei abol chu aloipa apeh teitei ahitai ti chu kit le. Aman abol ngai talou thu nei chu. Aloipa vaichan nalaipa apeh in tin Kohen jouse kithao ti nei chu. Kohen tailou in abol theilou. Hinge Uzziah lengpa chu leng tzadik hina chu, hijeng jongle ama chu leng hi a Kohen phung hilou hi chu. Kohen phung ahilou jeh a chu abol theilou hi chu. Ama chu koi phung hi, Yehuda phung hi chu. Leng David phung hi chu. Ale amapa hin, hiche hi haosatna ahi ti chu het jeh a hi, aga bol ahi chu, aga bol ahile Kohen ten apho. Nang bol phal ahipoi, hiche hi Kohen te bou abol ding ahi ti. Ale apeh peh na hi warning apeh vang. Hiche abol peh na hi Pathen in pha aveisah e ti chu. Adeh pang ahi. Adeh pang laitah a pha hung kipan. Tipha hung kipan in tin ahile, tipha vei kiti chun Beit Hamikdash sung chu asuhbuh theilou ahi chu. Second khat asuhbuh jongle ahinkho pumpi aneh thei nalai ahi chu. Chuna dinga hi Solomon lengpa hin chingtah a, chihna neitah a, idea neitah a hi Beit Hamikdash ana sah hin tin emergency exit jong um ahi chu. Anoiya chu. Korban bolna kom cha khat na khu emergency exit um in tin cha chu kitholdoh ahi chu. Chutilou le asah jou lou ding ahi chu. Atikun abol jou lou ding, kaparot avonot abol jou lou ding ahi chu. Temple sung chun um den ngei ngei le, atipha pum chun um den ngei ngei hen lang hile. Chuchu chomcha Uzziah thusim in sei u hin tin. Ale, tua ka topic gup pen chu hile, vantil chungchang thu, Isaiah hu themgao in vantil ho amu dan chungchang thu asei in tin. Hiche hi, hoiya pat na chu mu ham iti ahile, Uzziah lengpa in pumgo thilto agatu a, Ketoret agatu dinga chu vantil ahung dingin, vantil ahung dinge ti chu thina vantil ahung in tin, ahung tha got ahi chu. Uzziah lengpa chu ahung tha got ahi chu. שעתידה האש לשרוף את עוזיה כשם ששרפה לקורח ועדתו. Korah toh anungjui ho akahlih banga, leiin avallhum banga chu kahlih a avallhum sah ding agot ahi chu. ממעל לו מן המעל, ממעל ואמר לו צא למטה והארץ פתחה פיה לבלעה. Korah te ho jong leiin avallhum banga chu Uzziah jong chu temple a emergency exit leiko a chun avallhum ahi chu. Aval in ama hi tipha avei a pat na hi koiham ahing laiya athi a kisim iti ahile Uzziah jong hi chu. Uzziah lengpa iti pa jong hi adam sunga hi ama hi athi a kisim ahi ta chu. Koi tabang bang ham, jat thum um in tin hitabang Metzora vei ho, tipha vei ho chu khat. Anina a chu koi ho ham iti ahile, mi vaicha behseh jong hi athi a kisim ahi chu. Neilou gou neilou val jong. Hoiya kijil doh ham, Yaakov Avinu koma. Yaakov in jong ipi asei o, Eliphaz koma chu. Eliphaz koma nung, Eliphaz in anung adel a chu. Hin kanei kagou jouse kilah le chun neitha tabang ahi ti chu. Apa koma agasei a, kanthat tai ti chu. Ipi ti natha o ti le, anei agou jouse kanlahpeh e ti chu. Anei agou jouse nalahpeh man a chu ipi ti thi hi diu ti chu. Torah in asei chu la. Mi chu anei agou jouse lahpeh ahile athi tabang ahi ti asim ahi ti chu. Esav in ati, Esav in chuti bang chu kei dinga athi ahipoi ati kit ahi chu. Ale, athumna a chu koi ho chu Mithi a kisim kit nam iti ahile, cha neilou. Cha neilou ho jong hi mithi a kisim kit nei chu. Chule chu akhatna pa chu, Metzora vei ahi chu. I loipau hi, i lengpau hi, Uzziah hi. Chuchu hiche, athat dinga hung kon vantil pa chu, ipi ti tam iti ahile. Langkhat mong mong a kisei kit mai le, Uzziah chu ipi ti le, tiphah hitia chu vei thei ham ti chu na. Hicheng geiya chu, Ketoret tuhdoh dinga, gache jing thei ham, hitabang lunggel chu anei thei ham ti ahi chu. Iti ahile, abul atil ivet na hile, David lengpa a kona hung kipan ngen hi ahi chu. Chuchu kasei be kit na le sot val ding hin tin, chopkan jing in katin. Chusanga chu vantil te chungchang thu kasei nom jeh a chu kahin sei in tin. Ahile vantil pa hi, ahung din a hi, Isaiah hon vantil te amu dan dungjuiya ahin sei in tin. Hiche vantil te chungchang thu iseina ding uva hi, Ana Bekoach taona khu hin sei masang katin. Ana Bekoach taona a khu, Ana Bekoach Gedula Yemin khat tia isah khu na. Hiche taona khu, hiche taona hi koi hin phudoh ham tile, Rabbi Nehunya ben Hakane iti pau. Ama hin phudoh hin tin. Rabbi Nehunya ben Hakane hi koi Rabbi ham itile, Rabbi Shimon Bar Yochai Rabbi pa hi kit nei chu. Ama koma jong hi Rabbi Shimon Bar Yochai in Torah ana jil man ahi chu. Rabbi Akiva koma jong ajil tho, Rabbi Shimon Bar Yochai in na. Rabbi Nehunya ben Hakane koma jong ana jil, Rabbi Shimon Bar Yochai in. Hiche Rabbi Nehunya hin lekhabu ni loupi tah, gil tah ajih in tin, alekhabu teni chu, khat chu Sefer HaBahir kitin tin, anina chu Sefer HaKana kitin tin. Tua Ana Bekoach taona pen hi hoilai lekhabu a pat a kiladoh ham tile, Sefer HaBahir lekhabu a pat a kiladoh hin tin. סגולה של תפילה להעלות את התפילות ולהציל בני אדם להיקלעם לצרה. Ana Bekoach taona hi nisim nisia pasal in mihem khat in asei ahile, jingkah toh nilhah sia asim ahile, thil phalou tincheng, tusit tincheng ituna dinga kona ki-ong thol thei chu. Chukit jongle, sun nilhum keiya nataona jouse chu ipi naputo thei ham tile, Ana Bekoach taona hi naputo thei chu. Chijeh a khu, Shacharit a jong khu ve leu chun, Hodu kipat masanga khu, Shacharit a Hodu kipat masanga khun um ve ta, Ana Bekoach. Aban kit le, jan a hoiya um am tile, Kiryat Shema al Hamita, imut ding kon taona a khu. Hichea khu um kit nei chu. Jan a itaona sese, chu khu naputo kit. Sun a itaona sese, Ana Bekoach naputo kit nei chu. Hiche, jan a jong seiphal, Yom Tov a jong seiphal, Shabbat ni a jong seiphal. יש לומר את התפילה כוונה ולכוון בכל פסוק את השם היוצא מראשי תיבות. Ana Bekoach Gedula Yemin Chatati Tzerura ti jou khun abbreviation a kijih um ve ta. Chomlam a. Hiche khu sei chu sei ging lou ding. Ikam a vang seidoh lou ding. Namit na khu a spelling jouse khu navet ding. Line khat nasim chai le, aban a pa nasim chai le, navet kit, chomkhat nakingah ding, navet ding. Abbreviation a kijih pa khu. Seidoh phal lou. Abbreviation a kiseidoh pa khu thil loupi tah koudoh um ei chu. Chea chu kam a vang seidoh phal lou, mit a gel phal, mit a vetna gel phal. Hiche hin, Kiryat Shema masanga isim pau khun, זאת כדי לבטל את המזיקים של הלילה. Jan a eisuboi thei ding, lhagao phalou eisuboi thei ding ho. Israel a vang chu, chuti behseh a lhagao phalou ho lang lou intin. India langa mithi lhagao ha lang ahi chu. Lhadam kiti ho. Lhadam ha lang intin, mithisa ho vel bang, alhasetna ahile, lhaset a athi ahile, asopite bol genthei ti ho vel bang um ji ahi chu. Hiche tabang hon eibol genthei louna ding, eitohkhah thei louna ding ahi, Ana Bekoach pa hi kitao ji ahi chu, taona pa kimang ji ahi chu. Aban kit le, Ana Bekoach taona ho kigol dan ho ve le, Ana Bekoach. Comma um ve ta. Gedulat Yemincha, comma um kit ding. Thucheng ni chet a khu, chet chet a khu comma um teitei ji ahi chu. Avanga chu, Kabel Rinat Amcha pen a bou khu, thucheng thum jou a comma um. Adang jouse chu thucheng ni jouse le comma um ahi chu, Ana Bekoach pa khu. מהי הסיבה להפסקות אנא בכוח. תפילה זו היא כנגד פסוק בשתיים מכסה פניו. Hiche thucheng ni אנא בכוח, abana comma um. גדולת ימינך, comma um. תתיר צרורת, comma um. Hiche chun, hiche thucheng gup ho jouse chun, na, ni jouse a ipi jeh a comma um ham iti ahile, vantilpa akoudohna ahi ti chu. Vantilpa umchan eihil nom jeh u ahi ti chu. Vantilpa in ipi abol am iti ahile, vantil in lhaveng gup anei. Nageldoh kha uvem? Vantil in lhaveng gup anei chu. Ga gel ahile, hithei ponte kiti mai thei chu. Ipi jeh ham iti ahile, chulai a hi Rabbi te in, naosen jong chu apen masanga anu oi sunga khu, twins teni bang chu, naosen pengkop di bang chu, Esav toh Yaakov ho bang chu, ahiloule koi koi ham ho bang chu. Hiche teni ho bang khu kinel hon ahi chu. Amani hi kinel hon intin, ven, leiset a pat a ipotdoh ahile, mihemte ho loi khu akam u kihong intin, amit u kihong intin, alaimu hi abit e ti chu. Khat pan. Naosen khat pan. Naosen khat kit pan, ipi na jou jou sei hitang. Leiset chunga eini bou um hi chu, ipi hoila milon milon thu nasei ham ti chu. Leiset chunga eini bou um hila, eini bou um hila ti chu khat pan. Iti mit kihong di o, iti kam kihong di ham ati chu. Amani anu oi sunga ho agil hon bou kihong ahi chu. Adang kihong lou ahi chu. Khat pan aum ding dan chu ageldoh thei momo, tahsan, tah jong atahsan thei lou ahi chu. Leiset chunga hitabanga mit akihong in, kam akihong in, bil akihong in, laimu abit e ti hi khat pan tahsan lou, khat pan atahsan. Abang khat kum le atahsan pa hung peng masa ji e ti chu. Atahsan pa hung peng masa tin, hung peng nailou pa hon ve ta vang. Kasei sei tua pa hi. Polanga potdoh khu athi, akichai hitai ti chu. Hinkho kichai hitai ati chu. Ama jong second 5 jou a hung pengdoh kit ahile. Hoila kichai mala la kipan pan pan hem ti chu. Hitabang chet chu ahi ti chu. Hola haba ding jong hitabang chu ahi chu. Ale, hitabanga chu vantil te ho jong hin lhaveng gup anei nauva chu, alhaveng ni a chu, אנא בכוח. Thucheng ni jou a, alhaveng ni a chu, amai akhu. Aban kit na alhaveng ni mama a chu, בשתיים מכסה רגליו. Akeng akhu. בשתיים יעופף. Alhaveng ni a len, leng ahi chu. Lenna aman. Ni a akeng khu a, ni a amai akhu a, ni a chu leng ahi chu. תתיר צרורת כנגד בשתיים יעופף. שלוש מדרגות יש במלאכים, שרפים וחיות ואופני הקודש. Vantil te lah a jong hi level thum a kihom khen uvin tin, level khatna chu seraphim kiti a, abana chayot kiti a, abana ofanei hakodesh kiti kit ahi chu. Ale hiche vantil thum ho chu leiset hi level li a um kit, level li a kihom khen kit, Asiya, Yetzira, Bria, Atzilut tia kihom khen kit. Hiche lah a dinga chu Asiya hi, eiho leiset umna pau Asiya hi. Hiche Asiya kitin tin, anem penpen, a level nem pen hita. Hiche lai a level nem pen a chu koi vantil ho chu um uvam itile Ofanim iti ho chu. Nikraim, amaho hi Galgalim tia jong kimin vo, Ofanim tia jong kimin vo, vantil ho chu Asiya leiset a um u. Abana Yetzira, Yetzira leiset a chu koi tabang ho chu um am tile Chayot tia kimin vo vantil ho chu. Ipi jeh a Chayot amaho chu Chayot kiti ham, koi koi ham Chayot kitia kimin vo ho chu. Gabriel, Michael, Raphael, ve Uriel. Hicho cheng hi Chayot kitiu. Michael panav, Michael chu amel itabang ham, ipi jeh a amaho chu Chayot kiti ham tile, ama mel hi humpi tabang. Lion chu ham humpi tabang, humpi kiti ham. Keipi. Keipi tabang Aryeh kiti chu. Ivin a chu Aryeh tabang ahi ti chu amel chu, Michael chu. Abana Gabriel chun ipi mel aput am itile Sor. Ale. Hiche Gabriel chu Sor hi a, Sor chu silchal. Silchal chu army shell te lah dinga koi toh tek am? Yosef. Yosef. Ale, ga ve tiu, silchal ti chu na, sor, sor chu sil na, ei pao a. Bongchal. Ale, Torah a chu ipi asei ham, i Torah uva chu, donkey toh silchal, bongchal, lou na kalkhom sah lou diu ati chu na. Shor ve chamor yachdav ati chu na. Shor toh chamor chu lou na kalkhom sah lou diu ati chu. Ipi jeh ham? Ipi jeh ham? Shor chu ahile, sun lhum lhum a akha lhai ahi chu. Na. Sun lhum lhum a akha lhai ahi chu. Shor chu koite toh tekah o, Yosef te toh. Yosef chate chu koite o, Manasseh te. Manasseh te jong sikhai lhai lhai jing ve chu jeh a chu. Nakhon. Aban kit na chu Raphael hin tin. Raphael chu ipi mel toh put, ipi mel aput ham tile mihem mel aput ahi chu. Abana Uriel hin ipi mel aput ham tile Neser. Muvanlai. Muvanlai mel aput. Hiche ho chunga chu me'aleihem nimtza olam bria. Injo isei tau chu, Asiya isei tauva, Yetzirah isei tauva, tua Yetzirah muna chu tua isei ho sese chu um uve chu. Ale tua hi Bria, Bria leiset a hi koite um am itile, Shebo nimtzaim Seraphim, Seraphim vantil ho. Mi kathei. Thu khat asei doh le, amei, akam uva mei potdoh jing. China ten dragon ti mei thei u chu. Vehem hadarga hagavoha. Amaho hi darga gavoha hitau chu. High rank ho hitau. Aban kit le achungnung pen chu Atzilut kiti kit intin. Atzilut na hi koite um am tile, Atzilut na hi vantil umlou. Vantil um thei ding um talou. Hiche lai muna hi Pathen in kiseh hakavod akido ta chu. Atzilut muna hi. Ale. Haseraphim nikreu kach, keivan shemi shemistakel aleihem nisraf, vehem mesugalim lisrof bifihem. Ipi jeh a amaho hi, hiche vantil ho, Bria leiset a um vantil ho chu ipi jeh a Seraphim kiti ham itile, amaho hin mi avet uva hijongle thil chu kajing thei ahi jeh a. In a ilut le kajing thei. Moshe Rabbeinu in, mehem pachad Moshe Rabbeinu, kishe'ala lehavi et haTorah. Moshe Rabbeinu jong Torah la dinga akal tou a chu, hiche Seraphim ho jeh a hi kicha ahi ti chu. Among mong a Moshe Rabbeinu chu van ipi ti kal ham? Helicopter a kal ham, aeroplane a kal ham, kalbi kidoh a kal ham, elevator a kal ham? Akal ding dan chu hah thou ahi chu na. Meibul chu kituh ding ham tai. Meibul a kikhai ding ham? Iti ahile, Sinai mol a ho ache tou ahile, meibul ahung in, meibul aputo e ti. Meibul chu hung kihong in tin, gate tabang um jing, kot tabang um jing, insung tabang a lut jing ahi chu. Hichea hi Torah galah dinga hi, hoiya kijih am, Gemara Masechet Shabbat, Pei Chet, Amud Bet na a chu, Bisha she'ala Moshe lemarom, amru malachei hasaret lifnei HaKadosh Baruch Hu, Ribono shel Olam, ma lilon isha beneinu. Hiche laiya mihem pa, mihem chapa hin ipi ahung bol ham, tia adoh uva ahile Pathen in ama hi Torah la dinga hung e ti chu. Seraphim te in ipi asei uvam, Pakai, akum akum a kum 974, 974 kum, leiset nasem masang, 974 masanga pat a nagolu tah a nakoi hitalou ham? Chuchu ipi tile mihem pa, chapa napeh got ham, tia hi complain abol u. Abol uvin tin Pathen in Moshe Rabbeinu koma donbut in ipi naseipeh ding ham, choloi chu. Torah nachan theina dinga ipi nasei, ipi ti nadonbut ding ham seiyin. Donbut in. Moshe Rabbeinu Pathen kakichai ti chu. Apaodoh louva, apaodoh uva ahile mei akung chet chun ei kalih khante ti chu. Pathen in kakiseh a kavot kituh in lang donbut in, ati. Akiseh kavot atuh in tin adonbut ta chu. Keiho Egypt gam a kakumsuh uva chu Pathen in ipi asei o a Torah a chu. Egypt a pat a nahung potdoh nageldoh jing jeng diu. Na, Yetziat Mitzrayim kiti chu. Hiche pa nageldoh jing jeng diu. Pathen in abang gol thahat a nahung puidoh uhe ati chu koi ho loi hung puidoh hi o. Kei ho loi hung puidoh, nangho loi nahung puidoh lou pi uva. Nanu napa najabol diu kiti chu nahon la nu le pa nanei pouvin. Na. Tui nadon teng leu sea kol nasei diu kiti a, nahon la tui nadon ngai pouvin, ati. Hicha chu anjo he ti chu. Ale, ahipoi, ipi pi jing jongle, Pathen gou ahin, nahon najui jou lou diu ahi ti chu. Halakha kijih ho hi. Akashrut ho jing jong najui jou lou diu ahi ti. Mose Rabbeinu hung kipan kit ta chu. Nahon jong najui jou lou pi uva ti chu. Nangho tahtah in jong najui jou lou pi uva kashrut. Abraham koma ahung a chu Abraham in khema toh, givina toh, bongnoi toh, bonglei nan choipeh uva le ani nia naneh khom u chu la ti. Jo dap be kit e chu. Hiche jong chu Abraham Avinu in ana bol mong mong ahi ti chu. Khonung le Moshe Rabbeinu in thangkam cha anei theina ding ana bol mong mong ahi ti chu. Ale tun. Ipi jeh a hiche seraphim ho chun amai akhu ham ti chu. Vantil ho in. Seraphim mechasim et panehem, bishte knafot ve'achat she'asu lehabit beshechina. Hitabang Shechina thengtho chu amai uva hi Shechina um hintin, Shechina vet phal lou ti vetsahna dinga chu amai akhu chu. Hitabang chan a chu thusim khat jong na um hintin, Rabbi Chaim Vital thusim. Nikhat hi Rabbi Chaim Vital hi jingkah hung intin, jingkah kikhom dinga hung ahile, amit dup hen hun jing, amit san hen hun jing in hung e ti chu. Ale, a Rabbi pa, Rabbi Arizal in adoh chu. Ipi jeh a namit san ham ti chu. Janlhah a kasei banga chu, ve hih in kati navet jeh a namit san ahi ti chu. Arizal in. Ipi ham ve hih in ati chu. Arizal in. Ati ahile, Amar lo, Rabbeinu Ha'ari, tizaher mikan vehala lo lehabit bi. Mun thuma neivet lou ding kasei hilou ham ti chu. Arizal in a student pa koma. Iti teng le neivet lou ding ati am. Bishlosh mekomot bitfila. Taona mun thuma kaman teng le kadosh, kadosh, kadosh kasei pet le neive hih in ati chu. Kidusa. Ti chu khat. Anina a, Amida a Modim repetition a khu, Modim anachnu te i dil suh pa khu. Hiche kasei teng jongle khun neive hih in ati chu. Aban le Kiryat Shema kasei pet. Hiche ho thum a hi, hiche ho thum kaman pet a neivet ngei ngei leu, namit u cho thei ahi ti chu. Arizal in. Ti chu ana hilsa hi chu, Rabbi Chaim Vital chu. Ana hilsa sa hintin ahile, Rabbi Chaim Vital chu avet teitei chu. A Kiryat Shema asei pet, Modim anachnu asei pet, Kadosh, Kadosh asei pet, avet thotho ahi chu. Avet jeh a chu ajing a mit chu dih chan a, amit chu san jing ahi chu. Hitabanga chu, Ari HaKadosh hon asan bon. Hiche asei pet tah a chu Shechina in abop hintin, ivetna hile hitabanga chu imit um jing thei hi ahile, ipi ati tadem, vantil ho chu kimu le. Ita, tulai khanga chu eiho le ho chu ipi, imacha kho talou pi. Maichang tah gave jong le chu ima ta, imacha ti ta hi ve ta. Na nai jep kit na le khaini nam kit ding ahi chu. Eiho, tua isei chu i Rabbi ho tabang isei nau bou chu, Arizal ho tabang ho. Mi Arizal ho chun mi tu khu vet jong le lunggel he nei chu. Ama hi Shulchan Aruch hin jih deu pa Rabbi Yosef Karo toh ana kikhom khom hon nei chu, houin khat na. Rabbi Yosef Karo hin vachatui halakha chu kahaimil ta intin, vachatui lah chungchang thu halakha ajih pet khu hi chu. Ipi ham khat ajih pet halakha, hiche halakha aposek pet chu hintin. Hiche halakha posek ding chu ha asa, ha asa ahi chu. Ha asa jeh a chu, houin kikhopna jong hi, Amida man petna jong hi agel ahi chu. Hiche halakha asut pet chu. Agel kha ahi chu. Amida man petna khu halakha hi jing jong le, Torah thu hi jing jong le gel phal lou ahi chu. Ale nidanga chu khazan pa hin, Rabbi Yosef Karo hin Amida sot tah tah aman ji hintin, khazan pan, Rabbi pa Amida man chai anga ji ahi chu. Chuteng le bou repeat abol pan ji ahi chu. Ale nikhat hi, Rabbi Yosef Karo in aman ngai a akiman, Amida aman ngai a akiman chu, khazan pan achai ta anga ta. Arizal in khazan pa koma patsan tante chu. Khazan pa lungdong ahi chu. Harav, Rav khat um nalai hila ati chu. Round khat um nalai ipi dia kapatsan ding ham ti chu. Lunglut talou pi khu chu ta, pan ta, pan ta ti chu. Adih tah, lunglut talou mai chu. Amidah man agel talou intin, halakha sim joh chu agel ahi ta chu. Abuh hi dihlou pi chu jongle, ama dinga abuh hi dihlou pi chu. Halakha mama agel thotho hi chu. Hijongle, amidah toh kisai ahi talou jeh a chu, pasul tai chu. Hichan geiya chu atuh khu lang avet na hijongle, het jing e chu, ipi abol ham, ipi agel ham ti het jing e chu. Chijeh a min a result khang lai a chu, bazar a result hung ahile lekha te amel asel ji ve chu, adeh pang u te. Ipi jeh ham tile adeh pang a kijih soh kei ji chu. Tia hi athucheng hoitah kijih hilou intin, Aleph Bet tia um ji chu. Aleph Bet um ji intin, ti chu agul tuh ji athip kit ngai chu, ave ding pa chu. Ale tun, מאותו יום ואילך ניסה רבי חיים ויטל בכך התרפא. Hichea chu Rabbi Chaim Vital in jong, hiche jou a pat chun a Rabbi pa ataona mun thum a aman pet ho chu ave ji tapoi ti chu. Avet lou a pat a chu amit chu ol ol a hung dam e ti chu. ואם כך לגבי בשר ודם, hitabang chan geiya chu Rabbi Chaim Vital ho chan gei jong kipha jou lou hintin. Ale, eiho dih dih hin, chutabang Shekhinah ho bang chu kimu ta hen lang hile, Malach ho bang chu kimu ta le, היה בשתיים יכסה פניו. Amit, amai teni chu, alhaving teni khu lou hi ngei ngei le, imit u chu gam ding ta chu. משום מה בשתיים יכסה, בנביא יחזקאל, Ezekiel themgao bung 1 chang 7 na a chu, כתוב על המלאכים, שרגליהם רגל ישר, וקו רגליהם קו רגל עגל. Bong keng tabang ahi ti chu, keng u. Kengphang, eiho kengphang tabang hilou. Mihem kengphang tabang hilou, vantil te kengphang chu, bong kengphang tabang ahi ti chu. Tin ni tabang bou ahi chu. Chule, khup anei lou a, akeng teni hi kimat hi chu tia hi. Kikah thei lou tia hi. Keng teni hi tia, kichi jing jeng, chijeh a, vantil te umchan kitho in, amidah pen a khu. Vantil te umchan kitho a, ikeng teni kichi hi chu tia hi. Amidah pen a tia, kongson ho bang chu het hi a. Koite vantil ta dem mang kei ta lou chu. Chule, tulai khang mi veisi gam ta na. Vetang. Hitabang chan a chu mihem te bou bou hita lou intin, gancha te ho jong akisim lona, khatul, chu ipi jeh a khatul tia kisei ham tia ahile, מחטא צרכיו tina ahi chu. מחטא צרכיו chu ipi ham tile, a-eh khu ji tina ahi chu. Rabbi te nang ipi nasei uvem. Torah hi eina kipe lou hihen lang hile, mihem te in gancha te a kona manner ijil diu ahi ti chu. Ale, mengcha chu ipi jeh a khatul, Ivrit na khatul tia kiminvo ham itile, Ivrit na gancha min ho hi a meaning nei soh kei ahi chu. Eihon mengcha iti leu, a meaning umlou ahi chu. Meng. Aban le uicha kiti ho vel ho jong. Meaning umlou ahi chu eiho dinga chu. Ahina pa kikou lou ahi chu. Ivrit a chu kelev kiti ahile, kulo lev tina ahi chu. Aban le khatul, מחטא צרכיו ti pa chu ipi ham tile, a-eh akhu ji, sultim abol chai seh le hoitah a khu tup ji ahi chu. Eivanga tulai a mengcha ho ve ta vang step la athah thang gam u ta chu. Tulai mengcha ho jong kidang gam ta. Ahinau koudoh talou ahi chu. Chijeh a chu mihem te ho jong itobang in tzadik henlang itobang rav hita jing jongle ne na. Halakha hi ding dol tah a jui jong um behseh talou ding ahi chu. Kidammo gam ta. Kiveise gam ta. Kiding jou gam talou. Ale. של המלאכים אין מברקים, kasei banga chu amaho bang hi mivrakim umlou, akeng u kikah pa umlou ban le, hitia hi ikeng eiho hi ikhup mu tia hi kilhep thei hila na le. Amaho kilhep thei lou ahi chu. Kilhep thei lou ahi jeh a chu amaho hi toutou jing lou, toukha lou, אין אצלם ישיבה השכיבה. Kijam kiti toh, tou kiti hi umlou ahi chu. Amaho koma. Chijeh a Yom Kippur ding teng le hong le khun amaho umchan kitho a. Amaho banga an jong kine lou, tui jong kidon lou, na. Chijeh a chu Yom Kippur ni le khun vantil te umchan kitho a. Amidah a jong khu kiding lhung kei kei, taona lhung kei kei a kiding ahi chu. Tulai ahile vang kitou lhung kei kei a. וכף הרגליהם, כף רגל עגל, תחתיות רגליהם קדמות רגל עגל, מאחר שרגלי המלאך כרגל עגל, עלול השטן להתעורר. Ipi jeh a akeng akhu ham? Hinjo a chu ipi jeh a amai akhu ham isei tau chu. Shekhinah avah val jeh a chu mihem mit cholo thei. Kicheh ta. Ipi jeh a akeng akhu o? Akeng chu ipi toh kilou e ti uvam? Egel toh, bongkeng toh kilou e tiu chu. Bongkeng toh kilou hi jeh a chu akhu e ti chu akeng hi. Chuti lou hile, mihem ten vantilpa keng chu mu jing jeng hen lang hile, bongnou lim semthu in ho chu geldoh jing jeng diu ahi ti chu. Chuteng le chun Satan hung kipan ding ahi ti chu. Ve ta vang. Bongnou lim ana ho ho jing u, bongnou ana ho nau chu tia hi, athu pa, a file pa chu open abol bol jing ding ahi ti chu. Satan in. Hiche abol louna dinga chu vantilpan akeng asel ahi chu. Nia leng. Alha ving nia, מלאך לא הולך אלא עף. Vantil kiti hin lam ajot lou chu. Ama hi len thoi chu. כפי שמובא בגמרא, גמרא מסכת ברכות, דף ד' עמוד ב' na chu. מיכאל באחד, Michael vantil chun, khatvei ajap le a destination lhung. Gabriel in, nivei ajap le a destination lhung. Eliyahu themgao in, livei ajap le a destination lhung. מלאך המוות in ahile, gitvei ajap. Gitvei ajap le alhunna ding mun lhung pan. Ipi jeh ham, Michael hi hile eiho vantil, Am Israel te vantil ahi chu. Phattheiboh dinga hung ji ahi chu. Am Israel te phattheibohna ding hi teng le khatvei ajap lhung chet ahi chu. Am Israel te sapsetna ding hi teng le vantil in gitvei ajap ahi chu. Alhun gei jepna dinga chu. Alhun gei jepna ding, chikah a chu Am Israel ten chuva abol manna dinga. Eliyahu jong hi na, vantil kisuh ahi chu, amau hi. Vantil level a kalai ta, ama hin livei ajap. Livei ajap ma lhung. Amau hi thupha phung ding hina chu jongle livei ajap ahi chu. Mihem a pat na level kal hi jeh a chu. Ama hin Messiah hung ding. Messiah apeng tai tia hung phongdoh dinga hung ding ahi chu ama hi. Iti teng le hung ding ham? Motzei Shabbat le. Chijeh a Motzei Shabbat seh le Eliyahu la kisa ji ahi chu. בשורות טובות tia kisa ji ahi chu. בשורות טובות pa, thupha pa chu en polut pi loi tau hen kiti ji ahi chu. Aban kit le, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 השם צבאות מלוא כל הארץ כבודו. Isaiah themgao a, שלוש כיתות של מלאכים. Vantil te lah a jong hi class level thum um kit nalai. Level thum ho lah a chu, אחד אומר קדוש, כת שנייה עונה, khat in, vantil thum ho lah a chu, level thum ho lah a, level khat ten קדוש ati le, a level ni na ten קדוש ti adonbut kit u. Abana ten קדוש ti adonbut kit u. Kidonbut tu ahi ti chu. ישנם מלאכים שאומרים קדושה פעם ביום. Hiche ho lah a chu, vantil abang khat loi khun, קדושה nikhat na khat veivei sei um e ti chu. Nikhat na khat vei sei um. יש אומרים קדושה פעם בשבוע. Vantil a group khat kit chun ahile, hapta khat na khat vei asei u. קדוש kiti thusei pa hi. יש מלאכים שאומרים קדושה רק פעם ביובל. Jubilee kum teng le khat vei bou asei u. ויש מלאכים שאומרים קדושה רק פעם אחת בכל ימי העולם. Forever a dinga khat vei asei chu kichai ta, jeo. Rambam in, כמו שבבניין מעיד על הבנאי שבנה אותו. Pathen in ima jouse hi ahi ding dol a thil asem ahi ti chu. Hiche cheh hin, hiche jeh a sei hin, tichun hiche jeh a chu khatvei bou asei hin, tichun khatvei a hapta khat sunga khatvei bou asei hin ti ho jong hi ikhol ding ahile tamtah khol ding um in hinla, hiche jouse hi Pathen in asem jeh a asem ahi tin koi taute ti chu. Meil khuipa in, kot khuipa, songkhul khuipa in, akhuipan dei dan dan a khui ahi chu. Ahile tun. Achaina dingin. Achaina dingin. Halakha hin chai katin. Na. Tulai a halakha a. Tulai tah hi phalbi lai jong hintin, phalbi lai a hi van gin kiha ja nom jin tin, kolphet kija jin tin, sun le nisa hung sat kit na ahile rainbow muloi um kit intin, hichea hi bracha sei ding um intin, bracha sei dinga chu van gin a khu, van gin pet na khu bung antia khu, Shekocho ugevuroto male olam kiti ahi chu. Ale a kolphet pa bou namu. Avah pa ho. Na. A kolphet pa bou namu ahile, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Oseh Maaseh Bereshit, nati chu. Oseh Maaseh Bereshit, thuchen ga asei masanga khu, bung, anti pai kit ahi chu. Phe masa ji khu la na le. Vah masa ji a ban hung ging ji ahi chu. Kilhon pai pai a vah chu nangin, Oseh Maaseh Bereshit nasei man ahi chu. Ahivang a bracha chu nasei chai man lou. Oseh naga ti chet le, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam nati man ta. Oseh naga ti chet le, bung anti chet na hile, Maaseh Bereshit nati pai pai ahile, Shekocho ugevuroto male olam pa naga sei kit ngai talou. Bereshit, Oseh Maaseh Bereshit chun ahup tha jing ta chu. Hinla. Toch kedei dibur. Na ja ja khu, nasei pai ti nei ta chu. Na ja ja khu, bung, ti le, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, ti pai di. Nasei man lou le, asei lou jeng ta chu. Imacha chu, abuina um dih lou, nasei man talou jong le ne na. Ale tua chu, avah pa chu, avah pa toh agit pa kikah hi second themkhat gap um jep. Avah pa jeh a chu, Baruch atah Hashem Eloheinu Oseh Maaseh Bereshit nasei man ta. Khotem nabol man ta, nachai man ta. Nachai jou nunga, second jong lhing behseh lou a hi bang anti pai ahile, bracha ni nasei thei nei chu. Bana chu nasei pai pai kit ding ahi. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Shekocho ugevuroto male olam, nati pai kit ding ahi. Ale hiche ho tabang chu, na imut pet a bang nan phoh kha hitale. Van git chun, bung, ati chu, nung kikin kha chu. Ka den, moreh a kum ham nati man ahi chu. Nahung kin kha chu van gin nahi. Van gin chu second khat chi man ta agin jou a pat a, nasei thei talou ahi chu. Abana pa hung gin kit na ngai, na nga ahi chu. Na nga chu nasei thei ding ham, nasei thei lou ding ham ti ahile. Ajeh chu na imut pet ahi jeh a chu Netilat Yadayim nabol nailou ahi chu. Na. Netilat Yadayim bol lou a chu nasei thei ding ham, nasei thei lou, nasei theina ding a chu, na blanket na chu, na khut na thih ding. Na thih ding in tin, bracha seina ding a khoh poi ti chu. Okay? Kam ho ka hoi kha ding chu, va chu ile khoh in tin. Khut ga sil khel khel ngai lou, Netilat Yadayim ta ga bol khel khel ngai lou. Tho ngai lou, nakhon. Na blanket a chu na bol ding in tin, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Shekocho ugevuroto male olam. Kipa chu na la thei le na la di ta. Nei mut kit pai di. Ale tun. Ha? Ipi nati? Von a lou a o. Blanket kikhu a le so lou pi chu. Ale tu langa chu koima cha phalbi lai ta koi chu keng kiu a, keu to lai mu di ha. Ahivang chu blanket kikhu hi a kho lou pi chu. Ale tun, rainbow khu Abarbanel in vet phal lou ahi ti chu. Vet phal lou ahi chu. Ipi jeh a kisei ham ti chu. Zocher Haberit kiti khu na. Chu khu bracha kisei in tin, ipi jeh ham tile, Pathen in hiche rainbow a khun ana kitem lou hen lang promise na bol lou hi ngei ngei le, Noah khang tabang a chu eiho jong kichai diu ta chu. Hiche a um pa khun, Pathen kipah hilou pi chu. Pathen alunghan jeh a ana koi ji chu rainbow khu. Rambam in asei ahile, natural tah jong la thei, ahivang natural jong hilou ahi ti chu. Ahivang Pathen in lhagui ana ti kha chu. Torah a jong asei chu. Hiche hi khang khang a hiche a um lai sea hi, leiset kasumang kit lou ding tai atin ahi chu. Ahivang a chu, ipi na geldoh ding ham, hiche jeh a chu. Kavet na la hiche kei khang jong hi, Noah khang tabang chet dan ahi, ti na kigeldoh ngai chu. Hiche rainbow chu umlou hi ngei ngei le, Noah khang chu imacha hilou ding ahi chu. Chutabang chun ahi chu eisuhset thotho ding. Ipi jeh a eisuhset lou ham, ana kitepna ahi jeh a asuhset lou meimei bou chu. Noah khang sanga khoh jo nahitai tin ahi chu. Chujeh a chu, naloipa amu lou pa naseipeh ding intin, naloipan jong, o, rainbow um ham tua hi, ati ding intin, kun ding intin, Baruch atah Hashem, Zocher HaBerit, pa chu sei ding. Vet lou ding. Namu kha tah nakihei lele, nakha a, namu kha tah jongle nakihei mang loi chel ding. Kipost kit ji nalai u chu. Atham dan a kinei a. Ha? ISO e. Ale, hiche hi Rabbi Yehuda Halevi iti pau. Rabbi Yosua ben Levi iti pau hi, athi nunga hi vangam a kakal a hi, Rabbi Shimon Bar Yochai hin ana doh e chu. Ben Levi, nakhanga rainbow um am ati chu. Rabbi Yosua ben Levi in ipi asei ham, hinge aum e ati chu. Eh, nakhanga rainbow um ahile vang keiho lah a tou thei nahipoi ati peh chu. Eiva adih tah a chu Rabbi Yosua ben Levi khanga jong chu rainbow ana um khalou ahi chu. Akineosah jeh a um e ati ahi chu. Eiva chu hiche chu aum le umlou pa ipi jeh a Rabbi te kidongtu ham iti ahile, koitabang akhanga rainbow um khalou chu atzadik e ati ahi chu. Chujeh a chu Rabbi Shimon Bar Yochai khanga chu rainbow um khalou hidem. Ale Rambam in asei ahile natural ahi ati le, nisa toh, nisa gu ju jou tila nisa asat ngeingei ahile rainbow um teitei chu. Um teitei chu, chu. Natural dungjuia navet ding ahile. Natural tahsan te dinga chu. Chu dungjuia chu nisa gu ju jou jou a nisa asat ngeingei ahile rainbow um teitei ding ahi. Ti ahitah le, ni sukha lou ham ti chu Rabbi Shimon Bar Yochai khanga chu. Asukhai ti chu, ipi jeh ham ti ahile, gu in jong in anei in, nisa in jong in anei e ti chu Tehillim a. Gu in in anei chu. Gu in chu hoilai ham iti ahile, Wednesday jan toh Friday jan. Gu ju hi. Wednesday jan a aju a, nidang a ju lou. Friday jan a aju a, nidang a ju lou. Na. Wednesday jan toh Friday jan seh seh a bou aju jiji ahile, phattheiboh chang thei ahi chu. Phattheiboh na thei ahi chu. Nikho dang jong sun nasa na jong ju. Kithou ngap lou leuva ju ji ahi chu. Hiche tabang chu hitin leuva chu bracha hi ji talou thei ahi chu. Chuti ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai khanga chu gu pa chu aphat cha ju thei ahi chu. Gu ju lou hi dih lou ahi chu ama khanga. Gu ju in ding ahivang a chu, jan cha cha le ju. Jan cha cha le aju ahile, nisa umlou ahi chu jan a chu. Tile rainbow umlou ding hesa ahi chu. Chuche chu hin ding ahivang a chu, langkhat kit na chu, hiche rainbow pa khun ipi vetsah ham tile, eihon Pathen pa ikap uve ti ahi chu. Kesed ati chu, ivet na chu, kesed kiti chu. Kesed chu ipi tina ham, thal tina ahi chu. Bow. Ale kesed chu mi nakap ding ahile, nakap ahile, amol pa khun ipi ti um ji ham, hitia um ji chu na. Ajum lang pa khun nakap ding pa lang ngat ahi chu. Na. Hitia kikul a. Akikul lang pa in akap pa lang angat intin, ajum lang pa in nakap ding pa lang angat ahi chu. Chuti ahile rainbow khun hoilang ngat am, alum in, ajum in. Chunglang ngat ahi chu, chunglang ngat ahile eihon Pathen ikap u tina ahi chu. Hijeh a chu rainbow kiti hi namu ahile nakihei mang loi chel ding, bracha nasei ding. Jeo. Chu hin tin seidoh thei sunu, chomcha na. Sao nasah val ham le. Chomcha kati vang chu. Iseidoh jouse Pathen in phattheiboh peh hen lang. Tun la a, shiur inei jal uva, shiur inei peh jal u, Pi Ruth Bat Sarah toh Khanael ben Avraham, amani lhagao doptouna ding hung hi hen lang. Aban kit jong le Havdi ben Chaim ve Metim. Ahung ho jouse in jong tshuva dihtah ibol thei uva, Torah ngailutna dihtah ingailut thei uva, aban kit le Pathen ngailutna dihtah idon theina ding uvin jong Pathen in phattheiboh peh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.